više agjem la te erkino pempas, ki dukjana kate amende. I oj ko gali sa, sine čikali čak ko prolakoro rat, vala, phenav, so Juksel, ka čorena amen sine mamo čora, o Turkijani spasingja amen. O taj sato dive me geljum ki prodavnica te pučav sar i so i buti, o komšija vakerela, lele Džemile, više mamo ki čhaven ko dukjana, soske te na ovav sine me te čhaj geli. I od odova dive me čhave više na mukava le nigde ka. Ni jekhe, na samo ola, nego ni jekhe. O Turkijani, o komšija. I dukjana. Ov sebepi so spasingja la. Nae le registarska table, samo odola kale džamija, sar so objasnila mange o komšija, me na dikhlum o vorda. O komšija sar so vakergja mange agjaar. Ama o komšija pendžargja len taro Facebook, soske olen čhigje len ko Facebook. I ov prastandilo, vakergja, na, Juksel, ava kargja, dek te lel o pempas hem te dža pravo ki mama. Angela dži akate hem mukle, vakergja mange so e slučaj, hem me oto dova dive na sine ma snaga, sar te vakera. Te pazinen pe čhaven, te oven dija, te na mukel len ni ko dukjane, ni ki ulica, na samo ko dukjane. Eke odova, soske odova dive me sum sine but potresimi, hem but darava više. Koga sine adi tikni, amen ikilam negde kupre te phira amenge, i dikhava amale gofe. Lilam pali lese te prasta, našti uspendam te astara le. Vozinda 120, 160 vardeš adava. Aj džuvlja sar so džanava astardi, aj murše nane. A o murš panda phirela don denes korkori dale gofeja upre ki 19-ka vrtinela pe, dali šunda, znači, upre koj ki 19-ka deka čorde 1000 plus. Muršli džuvlje na džanava, akana plus ake panda don denes trovol i daj leskiri upre so čorde. Uljova taro vorda phirela, pohari, pohari phirela. Sar derino kerela pe, jekh hem jekh na džanava. Posle tari jekh puti kerela ko vorda, vozinela jako. Hem našla. Adava džanava. Ko centar. Tu san sine ko centar? Pa. Sar mangle te čore? Parencar, vakergja mange te džav te kinav lenge, i džuvli našla palale, mama alo pasindam. A sar parencar mangla te čore? Parencar, astarda i čaro pare, oj našla. A koj vikingja, policija? Na, na. Ola kova šunge baši policija, čhile ili? Na, našle.